เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาสมีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งพ้องขอวิงวอนพวกเราทั้งหลายจงไตร่ตรองยึดคันลองความเป็นธรรมนำจิตใจอันความดีมีเสนียดเพราะมันมีเด่นมันกลายเป็นจุดจืดแย่งของพวกหาถ้าหลงดีเห็นคนเด่นเสนียดตาจิตลิษยาชอบย่ำยีคนเด่นเกินเหตุฉะนั้นท่านจึงสอนให้ละเสียทั้งส่วนดีส่วนชั่วสิ่งทั้งหลายหรือทำจิตหนุดประหนึ่งเหมือนกับตายจากดีชั่วทั้งหลายได้นิพพาน And we began with first of all a quote from the Pali from Buddhist scriptures which says that to pay respect to those worthy of respect is one of the highest blessings. And then Luang Por followed with two poems, traditional Thai poems. The first one, Ben Manut Sut Sen Di Mi Okat. Being born as a human is the greatest thing because one has an opportunity. Mi Panya Chalio Chalat Kwasat Thang Pong. One has more wisdom and cleverness than all the other beings. Khor Wing Won Tan Thang Lai Jong Drai Dong. So then you should use your wisdom and reflect. Yut Kan Long Kwam Ben Tham Nam Jit Jai, and take the truth of Dhamma as the true leader of your heart. An Kwam Di Mi Saniet Prop Mi Den. Goodness has a drawback, and that is fame and reputation. Manjing Ben Jut Ye Yang Kong Pok Ha, and then that causes people to get jealous and look down on you for your goodness. Ta kon di hen kon den saniet ta. Others become competitive with you because of your goodness. Jit Ritsaya, and then the last line, can't quite remember, goes on about how jealousy is a drawback. So even goodness also has its drawbacks. เหตุฉะนั้น ท่านจึงสอนให้ละเสียทั้งดีชั่วสิ้นทั้งหลาย So because of that reason, it's taught that it's better to abandon both goodness and badness. And and then the final two lines say that giving up goodness and badness, then one gives up oneself as if one's died from goodness and badness and gone to Nibbana. ขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ทุกท่านวันนี้ก็ถือมีโอกาสได้มาร่วมกันก็มีส่วนที่จะต้องจิบจืดในการแสดงออกในการปฏิบัติต่อกันการมีส่วนกับการส่งเสริมของการปฏิบัติธรรมคือการส่งเสริมให้เราได้เห็นประโยชน์ ให้เราได้ประโยชน์ด้วยเมื่อเห็นประโยชน์ก็ต้องให้ได้ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นนั้นเรามีส่วนมาพบปะกันก็เราก็ไม่ได้เอาอะไรอื่นไกลที่ไหนเอาส่วนที่มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสัจธรรมที่เขาให้มาได้มามีส่วน
ให้ข้อมูลชี้แนะซึ่งกันและกันเราก็รู้จักแล้วว่าพระพุทธเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธรรมชาติมาโดยตลอดเช่นการเกิดของท่านก็เกิดในรูปแบบที่เรียกว่าธรรมชาติหรือปลาเท่านั้นเมื่อตรัสรู้คือได้มีส่วนส่งเสริมปฏิบัติตัวปฏิบัติตนได้ความรู้สึกที่มันมีส่วนทำให้เกิดความสงบเรียกว่าท่านก็อาศัยป่าเช่นกันเราเรียกในพื้นที่นั้นว่าอุลุเวลาเสนานิคมใต้ล่มพระสิมหาโพธิ์ก็อยู่ในสภาพของธรรมชาติตลอดถึงการปรินิพพานการปรินิพพานพระองค์ก็อาศัยพื้นที่ป่าอันนี้เป็นเครื่องบ่งบอกในรูปแบบที่มีส่วนผูกพันกับธรรมชาติอันวันนี้เราก็มามีสูตรเรียนรู้เรื่องธรรมชาติกันบ้างธรรมชาติเหล่านั้นไม่ได้อยู่ที่อื่นอยู่ที่รูปขันธ์ที่มีบุคลิกบ่งบอกกว้างศอกกัมมายาวานาคืบนี้เป็นพื้นที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธรรมชาติมาโดยตลอดธรรมชาติเขาทำหน้าที่ในรูปแบบของสามัญญะแห่งสัจธรรมเราก็มาเรียนรู้กันดังนั้นการมาเรียนรู้ก็ต้องอาศัยสร้างความรู้สึกของเราอยู่ในฐานะให้มีความพร้อมภาษาจะเรียกว่ามีธรรมมีสติเรียกว่ามีธรรมที่มีอุปการะมากสติหรือธรรมที่มีอุปการะมากนั้นจะต้องมีส่วนมาเกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรูปขันธ์แต่ต้องรู้จักถอนรู้จักวางถอนอะไรวางอะไรถอนอัตตานุทิฏฐิออกเสียเพราะปกติแล้วคนเรามันมีส่วนได้รับแนะนำบอกกล่าวในรูปแบบว่านี้คือเรานี้คือของเราทำนองนี้นั้นเราก็มามีส่วนถอนตานุทิฏฐิออกแล้วก็ตั้งสติกำหนดคลายอัตตาที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอัตวาถูปทานความรู้สึกผูกพันสำคัญมั่นหมายแล้วก็มามีการกำหนดคลายอย่างนี้กำหนดวางอย่างนี้มันจึงจะไม่ลุอำนาจอันมีส่วนกับความรู้สึกที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบดบังเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องศรัทธาแล้วก็มามีส่วนถอนวางออกในรูปแบบเรียกว่าไม่ถือว่าเป็นเราไม่ได้ถือว่าเป็นของเราสติตั้งลงที่นี่ตั้งลงที่พื้นที่นี่ที่เราเรียกว่ากายาคตาสติ
May you all be blessed and be well this evening. Tonight we gather together to consider Dhamma together and to consider our Dhamma practice together. Firstly, we see the advantage and the importance of practicing the Dhamma, and then we make the effort to achieve that advantage both for ourselves and for others. So we take nothing other than nature itself as the basis for our practice. It's through nature that we'll learn. The Buddha lived his whole life very close to nature. He was born in the forest and he became enlightened in the forest as well, in the forest of Uruvela Sena Nikama, under the Bodhi tree. And then when he passed away into Parinibbana, he was also in the forest, in between two trees, very close to nature. So tonight we come together to study nature. First of all, the nature of the material elements of the body. Each of us have bodies which are very similar in nature, distinguished by different characteristics, but all just belonging to nature rather than belonging to itself. You'll see that everything within nature does its job of following on according to the true characteristics of nature. So we practice to understand the truth of nature and to bring our heart into accordance with that by using mindfulness, which is the Dhamma of great support, to study and understand the truth of the nature of the body. For the reason for this is so that we can undo our attachment to the body, let go and put down our feelings of tension surrounding the body, and undo atta nuditi, the assumption that the body is who we are. All of our lives we've been told that this body is who we are, or at least that it belongs to us. But now practicing, seeing the body as just one other aspect of nature, we're undoing that view and applying mindfulness and awareness to see what the body really is, and undo attvadupadana, upadana or attachment to a sense of self. And we're putting down that self-importance so that we're not weighed down by that burden. And having put the burden down, then we can see clearly, not taking the body as a self or belonging to oneself. And that's where we focus our mindfulness. Focusing mindfulness on the body is called kaya kata sati. สติกำหนดกายกายเป็นอารมณ์เหมือนหลักการที่เรามีส่วนได้รับการแนะนำเช่นการฝึกส่งเสริมด้านสติท่านก็ให้ตั้งกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะปัจจุบันและมีส่วนกำหนดรู้อันมีส่วนเกี่ยวกับร่างกายทำหน้าที่ในรูปแบบของอวัยวะ ลมหายใจเข้าเราก็รู้จักกันว่านั้นคือเป็นส่วนหนึ่งของกายยาคตาสติลมหายใจออกก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกายนั้นกำหนดลงอยู่ในรูปแบบผู้ตื่นหรือผู้รู้เพราะปกติแล้วตั้งสตินั้นก็มักจะมีอุปสรรคมีสิ่งที่มันมีส่วนมาชักจูงอย่างน้อยก็เป็นอดีตอารมณ์หรืออดีตสัญญาที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาอารมณ์มักจะมีส่วนมาชักจูงแต่เราก็ต้องรู้จักอดกั้น รู้จักกำจัดสภาพเหล่านี้
มันมามีส่วนทำลายมามีส่วนกัดกร่อนทำให้การตั้งสติของเรานั้นไม่ราบรื่นเมื่อมีความรู้สึกนึกถึงอดีตอารมณ์หรือสัญญาอารมณ์ในส่วนที่เรามีส่วนผูกพันในการดำเนินชีวิตแล้วก็มาวางมาปรงอันนี้มันก็เป็นส่วนของอดีตที่มันล่วงไปแล้วและก็ส่วนพะวงกังวลอันมีส่วนของอนาคตก็เหมือนกันแล้วก็มาปรงลงเสียอนาคตก็ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปพะวงกับมันสิ่งเหล่านี้ความไม่คุ้นเคยนั้นมันจะทำให้เกิดความรู้สึกสับสนแต่ต้องอาศัยความพยายามถือหลักของความพยายามเพราะความพยายามนั้นคือความเพียรความภาคเพียรเราจะต้องให้ความรู้สึกอย่างนี้นั้นการตั้งสติถึงจะมีอุปสรรคมันก็มีส่วนกับความไม่ชำนาญด้วยมีส่วนกับความไม่คุ้นเคยด้วยแล้วก็พยายามอยู่ในรูปแบบกำหนดรู้ลมหายใจเข้าเราก็กำหนดรู้ลมหายใจออกเราก็กำหนดรู้สร้างความรู้สึกอันนี้ให้มันต่อให้มันสืบต่อให้มันเป็นสันตติให้มีการสืบต่อเมื่อมีความรู้สึกกำหนดรู้มีความรู้สึกสืบต่อมันก็พลอยที่จะเห็นสิ่งที่มันมีส่วนมาบดบังจะเป็นรูปแบบของเครื่องชักจูงก็ไม่ได้มีอะไรอื่นไกลเพราะความไม่คุ้นเคยทั้งนั้นดังนั้นท่านจึงให้กำหนดเมื่อกำหนดเห็นอยู่ในรูปแบบว่ามีความรู้สึกรู้ตัวเราก็ยกเอาวัตถุรูปขันธ์กระแสของสัจธรรมนั้นมามีส่วนย้ำเหมือนเราได้มีส่วนของการย้ำด้วยการนำเอาสัจธรรมของชีวิตมามีส่วนของการกล่าวกันเช่นเรามีความแก่เรามีความเจ็บเรามีความเสื่อมสลายและเรามีความรู้สึกพัดภาคแล้วก็มองไปอีกว่าเราทำอะไรเรามีกรรมเป็นของตนเราก็ต้องกำหนดอย่างนี้เพื่อให้เกิดความรู้สึกคลายความสำคัญอันมีส่วนกับความผูกพันด้วยอำนาจของอุปาทานเรียกว่าอัตตวาถูปาทานแล้วก็มากำหนดคลายความรู้สึกอย่างนี้ก็ทำให้เรานั้นไม่มีความรู้สึกหลุ่มหลงอันเกิดขึ้นจากสภาพสิ่งแวดล้อมที่เรามักพูดกันในรูปแบบว่าโลกธรรมโลกธรรมทำเป็นเครื่องครอบงำภายดีที่เรามักพูดกันในรูปแบบของความรู้สึก
ก็มีได้และก็มีสรรเสริญมีสุขทำนองนี้แล้วก็มากำหนดมันไม่มีอะไรได้มันเป็นสภาพของความรู้สึกของความอยากเท่านั้นของความรู้สึกของความพลั้งตั้งสติกำหนด กำหนดความรู้สึกในรูปแบบของการอยู่ร่วม ในสังคมที่เราเรียกว่าโลกธรรมตั้งสติกำหนดเพราะโลกธรรมนั้นจะปรากฏขึ้นในรูปแบบเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์ก็มีสุขกับทุกข์มีเย็นดีกับยินร้ายมีพอใจกับไม่พอใจแล้วก็กำหนดเวทนากำหนดกายก็กำหนดเวทนาความรู้สึกสุขนั้นอาจจะเกิดจากความรู้สึกของเรายังอยู่ในสภาพเรียกว่ายังไม่มีภูมิยังไม่มีกำลังถ้าไม่มีภูมิไม่มีกำลังมันก็เกิดความรู้สึกมีความเย็นดีมีความพอใจหรือมีความรู้สึกยินร้ายหรือความรู้สึกไม่พอใจแต่วิธีการเพื่อเป็นส่วนของการปรับนั่นก็ให้วางให้ปรงท่านให้รู้จักวางรู้จักปรงคำว่าวางว่าปรงนั้นเห็นมันเป็นของไม่เที่ยงเห็นเป็นสภาวะที่ไม่เที่ยงสุขมันก็ไม่เที่ยงทุกข์มันก็ไม่เที่ยงกำหนดดูอยู่อย่างนี้กำหนดความรู้สึกของเราเกี่ยวข้องอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นแต่ส่วนหนึ่งของเครื่องบดบังเหมือนกับหมอกเมฆมันมีส่วนมาบดบังแสงพระอาทิตย์แสงจันทร์ก็ทำให้ระบบของการทำหน้าที่สว่างไม่ชัดเจนไม่แจ่มแจ้งอันนี้ก็คล้ายๆกันอันนั้นเรามีสติเราก็กำหนดอย่างนี้เมื่อมีส่วนของการกำหนดอย่างนี้เกิดความรู้สึกชำนาญมากขึ้นมากขึ้นก็พลอยที่จะเห็นว่าเรานั้นได้มีความรู้สึกวิตกอะไรเห็นแต่สภาพของกระแสของความรู้สึกของสัจธรรมเขาทำหน้าที่แล้วก็ขายอารมณ์ในรูปแบบเอกคตาเอกคตาจิตหรือเอกคตาอารมณ์มีอุเบกขาคือมีลักษณะของการวางการปลงนั่นเองสุขเวทนาทุกขเวทนามันก็พลอยจืดจางพลอยสงัดสงบไปด้วยเพราะเราไม่ได้มีส่วนของการสนับสนุนไม่ได้มีส่วนของความรู้สึกอาศัยความหลงแต่อยู่ด้วยความรู้ฉะนั้นเราก็มามีส่วนมีสติกันสติกำหนดกายและก็สติกำหนดเวทนาเวทนานั้น
ถ้าเป็นสุขเวทนามันจะก่อให้เกิดความพลั่งอันมีส่วนของความอยากสุขเวทนามันก็เป็นกามตัณหาความใคร่ความกำหนัดในส่วนที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่จะเป็นวัตถุกรรมก็ตามจะเป็นส่วนที่ถือว่ากิเลสกรรมก็ตามถ้าเรากำหนดรู้อย่างนี้มันก็ไม่สามารถที่จะชักจูงหรือทำให้เรานั้นอยู่ใต้อำนาจของความเป็นทาสนั้นการมีส่วนของการมีสติจึงถือว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมากKayakata sati means to focus mindfulness on the body. So we take the body as our object for mindfulness and use our mindfulness to investigate the body. And we establish our mindfulness with the principles that we've been taught of anapanasati, that we begin by sitting up straight and bringing our attention to the present moment. And then we focus on just observing the body as the body does its job of breathing and the lungs do their work. So just knowing the in-breath and the out-breath is also one method of practicing mindfulness of the body, or kayakata sati. Breathing out is just one aspect of the body doing its job. And then breathing in, we know that also. We're awakened to that. The one who's awakened and the one who knows the in-breath and the out-breath. We use our mindfulness to maintain awareness as we breathe in and breathe out. And we also have to remain alert to those obstacles. As we know the in-breath and the out-breath, then there are hindrances and obstacles which can arise. Most often it's thoughts of the past that pull us away, and memories and feelings that pull us away from the present moment. So we have to be strong and know how to resist, how to endure those destructive distractions from our awareness in the present moment. They interrupt our mindfulness. So don't get lost in the past, but put down all of those memories and attachments and bring your mindfulness back to the present moment. Because the past is gone already. And then don't go into the future. There's no need to worry about the future, but put that down also, because the future hasn't yet come. So perhaps we're confused because we're not that familiar or experienced in the practice yet, but through continued effort, we'll get there in the end. We can take effort as our basis, because effort is the essential factor for success. We take that effort just to focus on knowing the in-breath when we breathe in, and knowing the out-breath when we breathe out. And we make that awareness continuous, santati. Our mindfulness is aware of the in-breath and the out-breath. When our mindfulness is continuous, we won't be lost in the hindrances and obstacles to our meditation, but we'll see them. We won't be fooled by them. We'll recognize them. We'll have a feeling of self-awareness, and our awareness of the breath will be strong. Then we can see the truth of the body as it breathes in and breathes out. And with the peaceful mind, we can contemplate that truth of nature as it displays itself in the body.
those truths which we've been considering, for example, aging, sickness, death, and separation from all that we like and enjoy in this life. And all of the actions that we do, they bring their results. This is what's called the Thitadhammo, or the true Dhamma. Recognizing these things, then we can release our attachment and delusion, and our feeling of being stuck to a sense of self. Also, feelings of self-importance can be put down. All of this together is called attva dupadana, clinging and attaching to a sense of self. That's what we're trying to undo, so we don't get lost or carried away with delusion. We're not distracted by our environment or sights and sounds that are around us. When we interact with society, when we interact with the world, we experience those worldly dhammas of gain and loss, praise and blame, fame and disrepute, happiness and unhappiness. But we don't let those favorable experiences of gain, praise, fame and happiness pull us away from our true understanding of life as it is. Because even those experiences that we see as so positive, of gain, praise, happiness and fame, the fact that we want these things and have desire for these things points to our feeling of insufficiency, which is our suffering. So bring mindfulness to that and see it as it really is. With mindfulness, you'll understand happiness and unhappiness as simply feelings, which is called the Vedana Khanda. After studying the body, we're now studying feeling. It's just another aspect of our experience of nature, which we've mistakenly assumed to be ourself. So happiness and suffering, liking, disliking, satisfaction and dissatisfaction, these are all just feelings. Having known the body, now we're bringing mindfulness to that feeling. If our mindfulness is not yet strong and we don't have a sense of firmness, then we'll be lost in feelings and craving for more and more happiness. But if our mindfulness is strong and our understanding is there, then we will not be so subject to delight and disappointment. Just like the Buddha put all this down and then taught that we can put down this burden as well. By focusing on feelings as they arise, we see pleasant feeling arising and passing away, and we see unpleasant feeling arising and passing away. So happiness and unhappiness, delight and disappointment are not substantial. They all arise and then pass away. As we see this happening, then we can let go of our clinging. All of these things are illusory. All of these things are delusions. They're not lasting. They're like a cloud blocking the moon. They obscure our view of the moon and they make everything dark. So use your mindfulness to focus on seeing these things as they arise, so they don't become a hindrance, so they don't become a distraction. In this way we can reduce our worries, because we're not slave to pleasant and unpleasant feelings. We see all those various feelings as just the flow of Dhamma, just doing their own job. And then, by releasing attachment to pleasant and unpleasant feelings, then the mind becomes one-pointed, ekagata, and the mind has equanimity, upekkha. This is the good benefit of the characteristic of letting go and putting down. So we're not craving for pleasant feelings, and we're not put off by unpleasant feelings. We're not getting carried away and lost in the world, but we just know the body and feeling as they are. We can take the body as a basis for our mindfulness, and then move on to taking feeling as a basis for mindfulness, for the sake of undoing that feeling of wanting, that feeling of insufficiency, which leads to desire. Because desire for pleasant feelings is karma tanha. It's one form of craving, which is a cause for suffering. And then an objection to unpleasant feelings, that's vibhava tanha, which is also a cause for suffering. So if we understand our experience as it is, and continually study to understand more and more,
then we take away the power of those parts of nature which previously we didn't understand and previously had so much power over us. But now we're no longer slaves, which is all the fruit of practicing and cultivating mindfulness. That's why mindfulness is called the Dhamma of great support. สติกำหนดกายเพื่อให้เกิดความรู้สึกในรูปแบบมีความสงบมีกายก็สงัดกายถ้าเรียกว่ากายวิเวก คือขาดไม่มีความรู้สึกผูกพันสำคัญมั่นหมายเราจะนำเอาส่วนประกอบของกายมามีส่วนแยกก็ได้ในรูปแบบของบัพพบุรุษที่ท่านให้ข้อมูลในรูปแบบว่าร่างกายเป็นที่รวมของวัตถุเป็นที่รวมของธาตุมีอายุการอายุไขอายุการก็ไม่ได้มีอะไรมากอาศัยการหมุนตัวของโลกนั่นเองรูปขันธ์อันมีส่วนประกอบของด้านวัตถุเรียกว่าธาตุมีอะไรบ้างคงเข้าใจกันคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศธาตุวิญญาณนี่มันเป็นส่วนประกอบอย่างนี้เมื่อเราแยกส่วนออกอย่างนี้เราก็มามีส่วนถามตัวเองก็ได้ตั้งปัญหาขึ้นถามตัวเองอะไรมันเป็นเราธาตุดินหรือมันเป็นเราธาตุน้ำหรือมันเป็นเราธาตุไฟหรือมันเป็นเราทำนองนี้ถ้าเรามีส่วนถามอย่างนี้เราก็ไม่ได้เห็นว่ามีเรามีแต่ส่วนประกอบของธาตุไม่ได้ถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลคายอัตตาตัวตนออกเสียคือคายความรู้สึกสำคัญออกเสียเขาว่าดีเราก็ไม่ได้เห็นว่าดีเขาว่าไม่ดีเราก็มาเห็นว่ามันไม่ดีก็เห็นเป็นอย่างนี้จิตที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกมันก็มีความรู้สึกสงัดมีกายก็สงัดกายถ้าเรียกว่ากายวิเวกมีความรู้สึกที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสุขและความทุกข์เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกเห็นว่ามันเป็นสุขเป็นทุกข์มันมีแต่เครื่องบ่งบอกถึงความรู้สึกไม่แน่นอนตอนนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็คลายความรู้สึกยินดียินร้ายออกเสียแต่มันคลายความรู้สึกยินดียินร้ายแล้วก็เรียกว่าจิตตวิเวกสงัดจากความยินดีสงัดจากความพอใจซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบดบังเครื่องกลางกั้นจิตมันจะสงบจิตมันสงบมันลดมันมีความรู้สึกสะอาดมีความรู้สึกสงัดแล้วก็สว่างทำนองนี้สะอาดสงบสว่างมันคลายความร้อนเรามีส่วนของการเกี่ยวข้องกับสังคมดำเนินชีวิตในรูปแบบของการเป็นอยู่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกในลักษณะมีสุขมีทุกข์ความไม่มีสุขไม่มีทุกข์นี่เองถือว่าเป็นอิสระเป็นส่วนหนึ่งของเอกคตาเป็นส่วนหนึ่งของอุเบกขาธรรมเอกคตาภาษาหนึ่งถ้าเรียกว่าจิตประภัสสรหรือพูดให้ในรูปแบบเป็นอภินิหารว่า
จิตเรืองแสงทำนองนี้จิตประภัสสรจิตสะอาดจิตมีความรู้สึกเรียกว่ามีความอบอิ่มภาษาหนึ่งก็เรียกว่ามีปีตินั่นเองคำว่าปีติก็คืออิ่มก็คือไม่มีอะไรต่อเติมก็จะอยู่ได้อย่างมีความรู้สึกไม่ถูกพร่องด้วยอำนาจของอกุศลหรืออารมณ์ของบาปธรรมเราก็คงได้สัมผัสกันอยู่บ้างเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่เราเรียกว่าความไม่สบายความโกรธก็เป็นความไม่สบายความไม่สบายใจเหมือนร่างกายทรุดโทรมร่างกายไม่ปกติก็เรียกว่าร่างกายไม่สบายจิตใจก็เหมือนกันจิตใจไม่สบายมันก็มีอาการอย่างนี้มันเป็นความรู้สึกถูกความร้อนภาษาจะเรียกว่าอันตรายถืออันตรายนั้นเข้าแผดเผาคือไฟถึงกับท่านให้ข้อมูลในรูปแบบว่าความรู้สึกเหล่านี้ว่าราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาไฟคือความรู้สึกของอกุศลอารมณ์ที่มีส่วนของความรู้สึกขุ่นเคืองอารมณ์ที่มีความรู้สึกเล่าร้อนไม่มีความรู้สึกมีความสงัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่มันมีส่วนเกิดขึ้นงั้นเรามากำหนดในรูปแบบให้เกิดความรู้สึกมีความสงบใจก็อาศัยอารมณ์อันมีส่วนของความมีสติกำหนดดูกำหนดรู้ดูในรูปแบบเหมือนเราดูทางระบบทวารอายตนะเราดูให้ออกดูออกบอกได้ใช่เป็นมีความสมบูรณ์อยู่ในตัวมีความรู้สึกเป็นประโยชน์และก็ไม่มีโทษไม่มีอันตรายอาศัยความมีสติฉะนั้นความมีสติจึงถือว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมากให้อุปถัมภ์ให้ความรู้สึกคุ้มครองนั้นเราจะพูดเราจะทำทุกอย่างให้มีความรู้สึกมีสติทำนองนี้ฉะนั้นความมีสติไม่ขาดสายนั้นมันมีอำนาจมันมีพละมันมีกำลังเหมือนน้ำที่มันหยดมันไหลน้ำมันหยดมันไหลไม่ขาดสายมันก็สามารถทำลายสิ่งกลางกั้นกีดขวางให้ทะลุเป็นทางเป็นร่องไปได้อันนี้ก็คล้ายๆกันนั้นการเป็นอยู่อย่างมีสติท่านจึงถือว่าเป็นการเป็นอยู่อย่างไม่ประมาทเป็นการเป็นอยู่อย่างมีภูมิคุ้มกันฉะนั้นการเป็นอยู่อย่างนี้ถือว่าเป็นการเป็นอยู่แบบมีที่กำบังเหมือนกับร่างกายมีเครื่องนุ่งห่มกันเหลือกกันยุงก็ได้กันร้อนกันหนาวก็ได้มีบ้านสำหรับพึ่งพาอาศัยกันแดดกันฝนก็ได้อันนี้ก็คล้ายกันนั้นความมีสติท่านจึงให้เรานั้นให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมกันจะอยู่ที่ไหนจะเกี่ยวข้องกับอะไรท่านก็ให้มีการเกี่ยวข้องอย่างมีความรู้สึกวิธีการท่านเรียกว่าสำรวม
สำรวมก็คือระวังกับระแวงมันแตกต่างกันระวังนั้นก็เพื่อความปลอดภัยเหมือนเราขับรถเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้ยวดยานเราใช้อย่างไม่มีอุปสรรคกลางกั้นเข้ามาแทรกแซงการใช้ยวดยานนั้นก็ไม่มีอุปสรรคไม่ก่อให้เกิดความรู้สึกมีอันตรายนั้นความมีสติจะอยู่ในรูปแบบอริยบทไหนจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนท่านก็ให้อยู่อย่างมีความไม่ประมาทเป็นที่ตั้งความไม่ประมาทอยู่มีความรู้สึกเรียกว่าอุปสรรคนั้นเกิดไม่ได้ก็อาศัยการเป็นอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ความรู้สึกกับผู้ใฝ่ต่อการมีส่วนพัฒนาตัวพัฒนาตนท่านจึงสอนให้รู้จักระวังก็คือสร้างฐานสร้างความรู้สึกให้พร้อมภาษาหนึ่งก็เรียกว่าศีลก็คือความรู้สึกที่มันเป็นส่วนกำจัดอุปสรรคต่างๆความรู้สึกระมัดระวังก็เหมือนกันสังวรธรรมธรรมที่เป็นทางให้เกิดความรู้สึกในทางเป็นประโยชน์แล้วก็มาปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่างนี้ถือว่าเป็นการรักษาตนเป็นการสร้างตนเป็นที่พึ่งของตนภาษาหนึ่งท่านเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนก็อาศัยการฝึกนั่นเองแล้วก็ฝึกเราก็อาศัยเราได้เหมือนเรามีส่วนของการปฏิบัติในรูปแบบของการสร้างภูมิคุ้มกันออกกำลังร่างกายก็ได้ภูมิคุ้มกันอันนี้ก็คล้ายๆกันเราบริหารด้านนามธรรมด้านสติเราก็ได้ภูมิคุ้มกันคล้ายๆกันดังนั้นก็ให้สำนึกสำเนียกกันว่านี้คือแนวทางนี้คือการเป็นอยู่ที่ถือว่ารับผิดชอบทำหน้าที่อย่างรับผิดชอบไม่ได้ปล่อยปละละเลยทำหน้าที่อย่างไม่ให้เกิดความรู้สึกมีอุปสรรคมีผลพ่วงในการอยู่ร่วมกันในสังคมสังคมของเราก็จะเกิดความรู้สึกเป็นสังคมที่มีส่วนของความเป็นผู้มีสติปัญญาก็อาศัยส่วนที่เราถือว่าการปฏิบัติ Then, to speak of mindfulness focused on the body, this is our way of achieving seclusion of the body, because actually we're always with the body, but it's not necessary that we should suffer because of the body. So we achieve seclusion from the body, or kaya viveka, by knowing and understanding the body. Most importantly, not taking it to be a self. But at the moment we are making the assumption that the body is a self. So we have to examine it firstly, take it apart and see what it's made up of. The body is a collection of elements, and the body has its age and has its limited lifespan. So as the world turns around and we count the days, then all of those elements which have joined together to make this rupa khanda that we call a body
eventually those elements will also break apart. In the old-fashioned system, then we describe these elements as earth, water, fire and wind, and also as space and consciousness. Then let's ask ourselves, where is the self? What are we? Are we the earth element? Is the water element or the liquid in the body, is that who we really are? Or the wind and movement, is that who we are? Or heat, fire in the body, is that who we are? It's not who we are. These are just elements doing their job according to nature. It's not a person or a being. If we remove the self, then we can remove the suffering. It's not the case that it's good or not good, it's just the way it is, according to nature. So this is the way we understand the body. It's called kaya viveka, seclusion from the body, which is ordinarily a cause for so much suffering. And then we know feeling as well. Feelings of pleasant feelings and unpleasant feelings. By learning to understand them, by becoming familiar with them, through being mindfully aware of feelings as they arise, then we see that sukha or pleasant feeling, it's not a certain thing, and dukkha or unpleasant feeling is also not a sure thing. Meaning that having arisen, then it's sure to pass away again. That's what's certain about it. But it's always changing and it's never lasting. So we shouldn't delight in pleasant feelings or be too disappointed and upset with unpleasant feelings. If we focus on this point, we'll see all of that as just feelings and not as self or belonging to a self. So we can be secluded from that delight and that disappointment with feelings. It's all part of the process of bringing the heart to peacefulness, or purifying the heart, or cleansing the heart, leading to peacefulness and making the heart bright. It takes away all of the heat and pain that we're experiencing, and it empowers us and enables us to live in society, live our daily life, free from happiness and unhappiness, with a one-pointed mind, a focused mind that we can apply to work, and with a calm and even mind of upekkha or equanimity. The one-pointed mind is very bright and powerful. It's called the pabasara citta. It's the one-pointed mind, ekagata. So then that bright mind, which has been purified and one-pointed, is a cause of great happiness. We have a feeling of satisfaction that there's nothing more that we need to add, and that we're not unbalanced or affected by feelings, whether they're pleasant or unpleasant. And we're also not affected by unwholesome, evil intentions. But we know that unpleasant states, unpleasant feelings and unwholesome states of the mind, just by knowing them, we can let them go, and we know not to follow them. Just like anger, it's an unpleasant feeling and it's a very unwholesome emotion. If we follow that emotion, then all of our speech, thoughts and actions will be wrong. It will make us unhealthy and it will make us do things that we regret. So then all of those feelings of unease in the heart, they're based on wrong understanding, and they're based on unwholesome emotions which are dangerous. This is called raga gina, that's the fire of passion and desire. Dosa gina, that's the fire of hatred. And moha gina, it's the fire of delusion and wrong understanding. These are all unwholesome emotions. It's an unpleasant feeling of heat in the heart. And for as long as we're still subject to these feelings and emotions, then we'll have no peace or seclusion. So this is the purpose for which we practice, to increase our mindfulness so that we can know and understand these things, see them and then put them down. When the eye sees forms and the ear hears sounds, then we'll know that as it happens, and we'll know the feelings that arise. And then understanding those feelings, then we'll be in a good position to just interact with the world but not be affected by the world, not being swayed by feelings of liking and disliking.
But it's mindfulness which is the key factor to be able to do this. And that's why mindfulness, or sati, is called the Dhamma of great support. Because mindfulness protects us and assists us in every aspect of our lives, and it helps us to develop day by day in our daily lives. So since mindfulness is a Dhamma of great support, we should do all we can to support our mindfulness and build it up, practice to make much of mindfulness. Because mindfulness is so powerful. Just like water, even dropping down from the roof of a cave, by dripping and dripping, it can wear a hole through rock. And then if it's made continuous and flows down like a stream of water, then it can erode through any of the elements. Mindfulness is the same. If we make it continuous from being little drops, it becomes a flowing river, and it's very powerful. So another way of describing mindfulness is to say that one is heedful, or that one is diligent. And it's what gives one the strength to be immune, not to be affected by all of those feelings and emotions. It's like when we're living in the world, if we have a roof over our head and walls around us, then we're protected from the elements. Or if we go outside, if we have good clothes and a good jacket, then we're protected from the wind and rain. In the same way, mindfulness is the protection that we need for all of the changing conditions of the heart. And we should support that mindfulness wherever we go and whatever we do. And then mindfulness gives us the method for taking care of ourselves. Through care and composure, then we can avoid all kinds of problems. Because with mindfulness in all postures, then we also have heedfulness and morality. Sila and restraint can take away all obstacles. Knowing the heart, then we know intention, wholesome and unwholesome intention, and we act only on the wholesome intention. We're becoming a refuge to ourselves. We're building and creating a refuge for ourselves. Atta hi attano nato. The self should be a refuge for the self, because after all, who else is going to be a refuge for us? It's mindfulness that can empower us to be a refuge for ourselves, to be able to look after and take care of ourselves. It's the same way that we take care of our body by feeding it and exercising it, making it strong and giving it immunity. Then mindfulness is the way to make our heart strong. So accept responsibility for this. It's one's own individual job. And if one does that as an individual, then the benefits will be widespread, and it will be a cause for happiness and harmony in the community. So all of these are the benefits of the practice of mindfulness. หลักของการมีส่วนย้ำท่านก็ให้รู้จักระวังมีสติก็ระวังใจเรียกว่าระวังใจไม่ให้กำหนัดในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความกำหนัดระวังใจไม่ให้ขัดเคืองในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความขัดเคืองระวังใจไม่ให้หลงในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความหลงส่วนประกอบเหล่านี้ก็เป็นส่วนสร้างเสริมความรู้สึกของด้านสติของเราทั้งนั้นนั้นเราก็ให้ความรู้สึกปฏิบัติกันว่าปฏิบัติกันระวังอย่างไงเราจะเอาอะไรเพียงแต่ว่ากำหนดรู้นี่แหละสติกำหนดรู้ความขัดเคืองให้เป็นแต่สักว่าความรู้สึกของธรรมลมความรู้สึกอึดอัดก็ให้รู้จักว่ามันเป็นแต่ส่วนหนึ่งของความรู้สึกของธรรมลมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไปเพราะเรายังไม่มีความรู้สึกมีพละมีกำลังอันมีส่วนของความเป็นผู้มั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิอันแน่วแน่ถ้าเรามีส่วนประกอบเหล่านี้มันก็มีส่วนกำจัดสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคออกไปได้ก็อาศัยการมีส่วนให้การส่งเสริมด้านสติ
เรามีส่วนให้ความรู้สึกอันนี้ถือว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมากทุกคนก็มีโอกาสเข้าใจอยู่แล้วว่ามันเป็นสภาพที่อยู่ในพื้นที่ของเราก็ส่งเสริมเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนั้นวันนี้เท่าที่ได้ให้ข้อมูลมาในรูปแบบของการบอกเล่าในรูปแบบของการส่งเสริมด้านสติด้านธรรมที่มีอุปการะมากก็พอที่จะทำให้เกิดความรู้สึกเข้าใจหรือกระจ่างขึ้นบ้างทุกคนก็พอที่จะเห็นแนวทางฉะนั้นในโอกาสนี้จึงขออนุโมทนาในกุศลที่ได้เสียสละมามีส่วนแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะได้เกิดความรู้สึกเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งให้เราได้ความเข้าใจก็อาศัยการมีส่วนแสดงออกในรูปแบบหวังดีเจตนาดีต่อกันนั้นจึงขออนุโมทนาณโอกาสนี้ด้วย So mindfulness means to be careful. It means to then being mindful of one's feelings in the heart, that one's careful not to follow them. So when feelings of strong desire arise in the heart, we don't desire for more and more of those feelings. And when feelings of irritation arise in the heart, then we don't become irritated with those feelings. And when feelings of getting carried away with various feelings arise in the heart, then we don't get carried away with those feelings. We increase our mindfulness and become more and more immune to these states of the heart. Therefore, we have an opportunity, and we should take advantage of that opportunity to practice, focus on knowing, and then through mindfulness we will increase our understanding. All of those mental states, we'll know them as just arisen mental states. And we've seen so many of them before, arising and then existing for some time and just passing away. We know that any kind of feelings or moods or thoughts or mental states, they all have to subside and pass away in the end. Knowing this, then our mind becomes firm and secure, and our concentrated mind, our mind of samadhi, is firm and well established, and then with that well concentrated mind we can soon put an end to all of the obstacles. So mindfulness, sati, is a Dhamma of great support. We should all make much of it, build it up and make the most of it. It's our opportunity and our responsibility to practice mindfulness. So I've given you a few pointers towards this, and that points you towards the path, which is clear to us all. So I would like to say anumodana and express my appreciation that everyone has made whatever sacrifices necessary to make the effort to come together here this evening. And so we've been able to have this exchange of knowledge, and it gives us food for thought. So then I've offered what I can offer, and I've given it with a feeling of goodwill. So again I say anumodana. I appreciate that we've all been able to come and gather together like this.